Sila lagi kasama mo. Tayo yung mga agenda. SK Chair? Ay, hello! Adik ko! Cebu! Ismo, utang. Ano mga color? Ismo, sa likod, utang. Hello, SK. Kani si Manila. Murag mahiluhan, malika. Madali na. Roxanne. Roxanne na murag pari-parihaming kinaon. Sorry, mo nang bagyo-bagyo na lang. Di na mag-differentiate karon kung kinsay bayo, kinsay spring. Kuritas na SK Chairman. Kani, kapalukuan ka, pareha kong kinahon sa nilikuran palang na